25 25. 25. در شهر En ville. En ville. من میخواهم به طرف ایستگاه قطار بروم. Je voudrais aller à la gare. Je voudrais aller à la gare. من میخواهم به فرودگاه بروم. Je voudrais aller à l'aéroport. Je voudrais aller à l'aéroport. من میخواهم به مرکز شهر بروم. Je voudrais aller dans le centre-ville. Je voudrais aller dans le centre-ville. چجوری به ایستگاه قطار بروم؟ Comment vais-je à la gare? Comment vais-je à la gare? چجوری به فرودگاه بروم؟ Comment vais-je à l'aéroport? Comment vais-je à l'aéroport? چجوری به مرکز شهر بروم؟ Comment vais-je dans le centre-ville? Comment vais-je dans le centre-ville? من به یک تاکسی احتیاج دارم. J'ai besoin d'un taxi. J'ai besoin d'un taxi. من به یک نقشه احتیاج دارم. J'ai besoin d'un plan de la ville. J'ai besoin d'un plan de la ville. من به یک هتل احتیاج دارم. J'ai besoin d'un hôtel. J'ai besoin d'un hôtel. من میخواهم یک اتومبیل کرایه کنم. Je voudrais louer une voiture. Je voudrais louer une voiture. این کارت اعتباری من است. Voici ma carte de crédit. Voici ma carte de crédit. این گواهینامه رانندگی من است. Voici mon permis de conduire. Voici mon permis de conduire. در شهر چه چیزی برای دیدن وجود دارد؟ Que faut-il visiter dans la ville? Que faut-il visiter dans la ville? به بافت قدیم شهر بروید. Allez dans la vieille ville. Allez dans la vieille ville. یک گردش با تور در شهر انجام دهید. Faites une visite guidée. Faites une visite guidée. به بندر بروید. Allez au port. Allez au port. گردشی در بندر کنید. Faites un tour du port. Faites un tour du port. دیدنی‌های دیگری هم وجود دارند. Quelles autres attractions touristiques y a-t-il encore? Quelles autres attractions touristiques y a-t-il encore? بیست و پنج 25. 25. در شهر En ville. En ville. من میخواهم به طرف ایستگاه قطار بروم. Je voudrais aller à la gare. Je voudrais aller à la gare. من میخواهم به فرودگاه بروم. Je voudrais aller à l'aéroport. Je voudrais aller à l'aéroport. من میخواهم به مرکز شهر بروم. Je voudrais aller dans le centre-ville. Je voudrais aller dans le centre-ville. چجوری به ایستگاه قطار بروم؟ Comment vais-je à la gare? Comment vais-je à la gare? چجوری به فرودگاه بروم؟ Comment vais-je à l'aéroport? Comment vais-je à l'aéroport?
چجوری به مرکز شهر بروم؟ Comment vais-je dans le centre-ville? Comment vais-je dans le centre-ville? من به یک تاکسی احتیاج دارم. J'ai besoin d'un taxi. J'ai besoin d'un taxi. من به یک نقشه احتیاج دارم. J'ai besoin d'un plan de la ville. J'ai besoin d'un plan de la ville. من به یک هتل احتیاج دارم. J'ai besoin d'un hôtel. J'ai besoin d'un hôtel. من میخواهم یک اتومبیل کرایه کنم. Je voudrais louer une voiture. Je voudrais louer une voiture. این کارت اعتباری من است. Voici ma carte de crédit. Voici ma carte de crédit. این گواهینامه رانندگی من است. Voici mon permis de conduire. Voici mon permis de conduire. در شهر چه چیزی برای دیدن وجود دارد؟ Que faut-il visiter dans la ville? Que faut-il visiter dans la ville? به بافت قدیم شهر بروید. Allez dans la vieille ville. Allez dans la vieille ville. یک گردش با تور در شهر انجام دهید. Faites une visite guidée. Faites une visite guidée. به بندر بروید. Allez au port. Allez au port. گردشی در بندر کنید. Faites un tour du port. Faites un tour du port. دیدنی‌های دیگری هم وجود دارند. Quelles autres attractions touristiques y a-t-il encore? Quelles autres attractions touristiques y a-t-il encore? بیست و پنج 25. 25. در شهر. En ville. En ville. من میخواهم به طرف ایستگاه قطار بروم. Je voudrais aller à la gare. Je voudrais aller à la gare. من میخواهم به فرودگاه بروم. Je voudrais aller à l'aéroport. Je voudrais aller à l'aéroport. من میخواهم به مرکز شهر بروم. Je voudrais aller dans le centre-ville. Je voudrais aller dans le centre-ville. چجوری به ایستگاه قطار بروم؟ Comment vais-je à la gare? Comment vais-je à la gare? چجوری به فرودگاه بروم؟ Comment vais-je à l'aéroport? Comment vais-je à l'aéroport? چجوری به مرکز شهر بروم؟ Comment vais-je dans le centre-ville? Comment vais-je dans le centre-ville? من به یک تاکسی احتیاج دارم. J'ai besoin d'un taxi. J'ai besoin d'un taxi. من به یک نقشه احتیاج دارم. J'ai besoin d'un plan de la ville. J'ai besoin d'un plan de la ville. من به یک هتل احتیاج دارم. J'ai besoin d'un hôtel. J'ai besoin d'un hôtel. من میخواهم یک اتومبیل کرایه کنم. Je voudrais louer une voiture. Je voudrais louer une voiture. این کارت اعتباری من است. Voici ma carte de crédit. Voici ma carte de crédit. این گواهینامه رانندگی من است. Voici
mon permis de conduire. Voici mon permis de conduire. در شهر چه چیزی برای دیدن وجود دارد؟ Que faut-il visiter dans la ville? Que faut-il visiter dans la ville? به بافت قدیم شهر بروید. Allez dans la vieille ville. Allez dans la vieille ville. یک گردش با تور در شهر انجام دهید. Faites une visite guidée. Faites une visite guidée. به بندر بروید. Allez au port. Allez au port. گردشی در بندر کنید. Faites un tour du port. Faites un tour du port. دیدنی‌های دیگری هم وجود دارند. Quelles autres attractions touristiques y a-t-il encore? Quelles autres attractions touristiques y a-t-il encore?